Da·o ia nikenga important multiple choice questions. Da·ode ia Meghalaya Police Battalion-na video tariatkubo nimina manderangni request ka·ani giminsa anga tariatna am·enga. Da·ode ia online-ni gita kitapko anga breaha. Da·ode ia syllabus wise tariahon. Meghalaya Police-na ba MLP-na jekon maiba syllabus on·manaha uano pangchake iako tariakon angni chanchiani gitade. Da·ode ian GK ong·a. Ia angni kitap bregipao General Science donga, GK donga, English donga, nikode Mathematics-ba donga. Man·a ong·ode anga gimikkon anga cover ka·atgen, gimikkon skiatgen, Mathematics-kode anga skiatchongmotgen bon·ekon, a·bachengoni bon·aona. Mathematics-ba dingtangmancha question tarigimin donga, syllabus isape tariagon bisong, syllabus-o pangchake. Da·ode ia video-de an·ching maiko da·sia agangimin gita ia general knowledge part-ko an·ching ka·angskana. Da·ode iano questions-ko an·ching nikenga. Iano optional donga. Mingbri mingbri donga. Questions mingprakon option ge·bri ge·bri. Da·ode mingsade iano correct answer. Unigimin ong·gipakosan an·ching tick ka·emina OMR sheet-o sena gita nangaigen. Da·ode jerangan OMR sheet-ko jakkalna changjachim uarang angni channel-oniko video sandi nibo, OMR sheet-ni gimin skiatgimin donga, maidake exam sena nangachim uano. Da·ode question number 1, which of the following river is popularly known as Dakshin Ganga? Da·ode ia on·sogimin mingbri chibimarangoni badia chibimako Dakshin Ganga ine ma·siana? Iano ia Dakshin Ganga. Badia chibimako Dakshin Ganga ine mingana? Da·ode iano Chulangabhadra gipa donga, Godavari gipa donga, Periyar gipa donga, Krishna gipa donga. Iano question number 2, ia option number 2, ia answer ong·gen ne. Godavarikon Dakshin Ganga ine mina mingana, iko gisik ra·bo. Iako skiengon anga an·tang general knowledge ma·sia indakede ong·jaengane, indiba angaba kitapo pangchakesa, bisongni tarie palgimin kitapo pangchakesa skiatasan ong·aenga. Na·song iko note ka·e ra·bo. An·tangtangni kitaprango see ra·bo, jedakode haida saobarangde ia kitaprangko brengnaba donga, uarangba nigenchim ong·ode, mitamrangni chanchinaba donga, angaba ia kitapara dongade nimina, indiba ikode dongpagijagiparangna skiatasan ong·aine. Da·ode question number 2-na re·baskana. The city of Belagavi is located in the state of. Da·ode ia Belagavi ingipa city-ara badia state-o dongana? Tamil Nadu ma, Gujarat ma, Kerala ma, ma Karnataka? Da·ode ia Belagavi ingipa city-ara ia Karnataka-o dongana ne. Karnataka, iko gisik ra·bo. Da·ode question number 3-ni re·baskanaha. All the four rivers mentioned below are the rivers of Kerala. Which of these is the southernmost river of the state? Da·ode ia on·sogimin mingbri chibimarangara Kerala state-o donggipa chibimarang ong·tokana. Indiba badiagipa ia chibima ge·brionira Keralani southernmost part-o dongana, ba salgipengchi pakbatsranggipa chibimara badiana? Da·ode ia question, ia option 1 ne. Da·ode ia Neyyar gipa chibimaan Keralani salgipengchi pakbatsranggipa chibima ong·ana. Da·ode question number 4-ona re·baskanaha. Da·ode question number 4. According to Indian Bureau of Mines, which of the following state has the largest reserve of silver in India in 2018? Da·ode ia Indian Bureau of Mines-ni gitade, bisongni survey, 2018-ni survey-ni gitade, India-ora, India a·songora, badia state-o ia silver-ko bang·batsrange man·ana? Iako sing·enga. Da·ode answer de ia question number 2. Sorry, option number 2-niba Rajasthan. Rajasthan-o ia silver-kora bang·batsrange man·ana Indian Bureau of Mines-ni 2018-ni survey-ni gitade ne. Ia Rajasthan gipao, Rajasthan state-o ia silver-kora bang·bate man·ana. Da·ode question number 5-ona re·baskanaha. Which mountains are on India's eastern border with Myanmar? Da·ode question sing·a, which mountains are on India's eastern border with Myanmar? Da·ode India aro Myanmar baksa eastern border-o ga·akgipa mountain-ara badiana? Da·ode ia Purbanchal gipa ne, ia Purbanchal. Iko gisik ra·bo. Da·ode question number 6-ona re·baskanaha. Question number 6 de ia, which of the following states share largest boundary with China? Da·ode India aro China de border dakpile bakroa uchi Jammu and Kashmir-oni chi Arunachal Pradesh-ona mo. Da·ode India aro China baksa ro·batsrange border share ka·gipa state-ara badiana? Da·ode question number 2. Na·song India-ni geographical map-ko name dake check ka·anga ong·ode ma·siaigen ukode ia Arunachal Pradesh-an India aro China baksa ro·batsrange mina border share ka·ani mina mo. Sikkim-ba bang·ja, uchi Himachal Pradesh-ban dakpile ro·ja, Uttarakhand-ba ro·ja. Ia Arunachal Pradesh-an India aro China border-ko ro·batsrange share ka·gipa ong·aia. Da·ode question number 7-ona re·baskanaha. Da·ode question number 7-ara ong·aha. The Bhupen Hazarika Setu, also called Dhola Sadiya Bridge, which connects Assam and badia state na. Da·ode ino question-ni miksonganide ia Bhupen Hazarika Setu ineba minga, ikon Dhola Sadiya Bridge ineba aganane. Ian Assam-o ka. Assam-o ka·emingna badia state baksa ua dolongkora connect ka·ana? Na·song Dhola Sadiya Bridge-ko nikgiparangde ma·sigen Assam aro Arunachalko connect ka·gipa mo ua dolongara Dhola Sadiya Bridge-giparani gimin. Ia Dhola Sadiya Bridge-ara meka connects Assam and Arunachal Pradesh. Ia question option number 4, Arunachal Pradesh. Da·ode number 8-ona re·baskanaha. Which of the following states separates Nepal from Bhutan? Na·song India-ni map-ko name niode ikoba skina nanggijan ma·siaigen. Badia state, an·chingni India-ni state, Nepal aro Bhutan-ko dingtanggrikatana? Nepal aro Bhutan-ni jatchigriko donggipa an·chingni India-ni state-ara maiana? India-ni map-ko na·song nia ong·ode ma·sigen mo, Sikkim ne? Ia Sikkimara Nepal aro ia Bhutan-ni jatchigriko donga. Sikkim dongjagenchim ong·ode Nepal aro Bhutan-ara border ong·genchim, indiba an·chingni India-ni state Sikkim jatchigriko dongchanga mo. Da·ode question number 9-ona re·baskanaha. Question number 9, ka·machi. Question number 9. In which state is Satamkota Lake located? Da·ode ia Satamkota ingipa lake-ara ba chibolara India-ni badia state-o dongana? Iako sing·enga. Da·ode iara Kerala-o dongana ne, iano. Ia Satamkota ingipa, Sasthamkotta ingipa lake-ara ia Kerala state-o dongana. Da·ode question number 10-ona re·baskanaha. Da·ode question number 10-ona re·baskagnok iano. Da·ode Indira Sagar Dam, which is a concrete gravity dam, is located in which of the following states of India? Da·ode ia Indira Sagar Dam gipara badia India-ni state-o dongana? Iako sing·enga. Da·ode iara bano dongana? Madhya Pradesh-o dongana. Ia number 4 ne. Indira Sagar Dam gipade ia Madhya Pradesh-o dongana. Da·ode question number 11-ona re·baskagnok. Da·ode question number 11 de, the distributary of which river takes the name of Padma in Bangladesh? Da·ode ia Padma ingipani gimin na·song study ka·anga ong·ode badia chibima ia Padma ingipakora ong·atachim Bangladesh-ora? Ia Ganga chibimani a·sel mo, ia Ganga chibima. Na·song iko geography poraigiparangde ma·siaigen. Ia Padma ingipako nikjokon, Bangladesh-ni Padma ingipako nikjokon, ia Ganga river-ko gisik ra·ebojok. Da·ode number 12-ona re·baskanajok. Ia number 12-ara ong·aha, the Valley of Flowers National Park is located in. Da·ode Valley of National Park ingipara badiao dongana? Ia the Valley of Flower National Park ingipara ia Uttarakhand-o dongana ne. Uttarakhand-o, iko gisik ra·bo. Da·ode question number 13-ona re·baskanaha. Question number 13 de, India is a federal republic with 29 states and dash union territories. Da·ode India-ora da·ode 29 ong·jaha, 28-san ong·aiha, maina Jammu and Kashmir-ko union territory dakataha, da·ode Jammu and Kashmir de state ong·jajok, union territory-sa, uni gimin ino iade question-o ua Jammu and Kashmir-ko union territory dakna skangsa tariakon ia kitapko, uni gimin da·ode India-ode 29 ong·ja ne, ia 28 states-san dongaiaha. Da·ode union territory de skangde four dongachim, indiba da·ode 6 ong·genok ne, da·ode. Mainanoba Jammu and Kashmir ba ge·sa Union Territory, aro Ladakh ba ge·sa Union Territory ong·aha. Unigimin total da·ode 6 ong·genok ia. Unigimin iade 4 de answer ong·jawa ia. Kitapo answer on·ade ia 4-ko on·achim, indiba da·o na·song exam seahao Union Territory-ko sing·a ong·ode, India-o baita Union Territory donga inode 6-ko sebojok. Maina Jammu and Kashmir ba Union Territory ge·sa ong·aha aro Ladakh ba ge·sa Union Territory ong·aha. Unigimin ge·gni maibojok, batangjok. Da·ode state de ge·sa komiangskaha. Mainanoba skangde ge·29 dongachim Jammu and Kashmir-ko ra·e. Indiba da·ora Jammu and Kashmir Union Territory ong·skaha, unigimin da·ode 29 ong·jaha, ia 29 states ong·jaha, indiba 28 state ong·skaha. Iko gisik ra·bo iano question bisong skango ia Jammu and Kashmir-ko Union Territory tarina skang tariakon. Iko anga ma·sijajok. Da·ode number